Cansado estás y frío, extranjero, y no pareces adaptado a este cielo. Vientos más calientes soplan que en tu patria, y más libre en otro tiempo se alzaba el pecho joven. ¿No expandía la vida allí su colorido por el campo sereno y la eterna primavera? ¿No tendría allí la paz sus densos hilos? ¿No florecía allí eternamente lo que una vez brotó? Oh, buscas en vano. Se ha hundido aquella tierra celestial. Ningún mortal conoce ya el sendero inaccesible que el mar ha sumergido para siempre. Muy pocos de los tuyos han logrado ponerse a salvo del feroz oleaje. Están dispersos aquí y allá, y esperan mejores tiempos para reencontrarse. Ten voluntad y sígueme. Te ha sido favorable el destino que aquí te ha conducido. Gentes de tu tierra hay aquí, y que en silencio celebran una fiesta entrañable. No puedes, sin embargo, entender cómo sus corazones allí se unían. Ves brillar en sus rostros inocencia y amor, igual que en otro tiempo allí, en la patria. Más clara se alza tu mirada. La tarde se despliega como un sueño amistoso y transcurre veloz en dulce charla. Y entre tanto, tu corazón se funde con la bondad que reina. Mirad, está aquí el extranjero. De una misma tierra a la que pertenecéis se siente desterrado. Horas sombrías han pasado por él. Muy pronto se ha acabado para él el día feliz. Con gusto permanece entre los suyos. Feliz celebra entre ellos la fiesta del hogar. La primavera que fresca florece en torno de sus padres le cautiva. Vuelva a celebrarse la fiesta entre nosotros, antes de que la madre, disgustada, se aleje de los hijos que lloran y por sendas oscuras siga el guía que la lleve a la patria. Que el hechizo que estrella vuestro lazo no ceda, y los que lejos están lo disfruten también, y todos juntos camináis felices por un mismo camino. Esto es lo que el huésped desea, pero ha hablado el poeta en su lugar, porque prefiere permanecer callado cuando está contento y anhela la venida de los seres que quiere y que están lejos. Permaneced amables con el extranjero. Escasas alegrías le están deparadas. Rodeado de personas amigas, espera con paciencia el día de su gran nacimiento.